kethĩwa atongoi mayĩsingatĩa na kũlũlũmĩĩlya mĩtuo mĩseo na kwĩthĩwa mũvwano mũseo kwĩ ene nthĩ. Atongoi aa measya ve na ũtonyekano wa kũkũsĩĩa ũsakũani ũte wa w'o na ũmĩlu mwaka ũsu wa 2027, kethĩwa matambya mayoswa maimyenda IEBC kwĩkĩa mĩtalatala ya kũĩkĩĩthya ũnyuvani nĩwĩthĩwa na ũmĩlu na wa kũĩkĩĩka. Daniel Mwongela na maũvoo asu. Archbishop Doctor Timothy Ndambuki ndaneenea vaa nza wa kanisa wa ACK ĩtina wa ũmbano mũnene ũla waete atavany'a ma ũvoo mũseo kuma makanisanĩ 21. Nĩwaelesya kana mĩtuo ĩla yĩendee na ũtwaĩw'a oyu nĩ atongoi kuma kona syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya nĩ wonany'o ũte mũseo, na nĩvatonyeka vakethĩwa na siasa ite mbaĩlu mwakanĩ wa 2027, ethĩwa ateti asu mailũnga mĩtuo yoo na kwĩtha me ngelekany'o nzeo kwa ene nthĩ ala mamasakũie. Twene 2027 yũkĩte, twĩ ĩkũlyo ĩla ĩnene nĩ yo yũkĩte tũneenany'e. Na tũyasya ĩvindanĩ yĩĩ ithyĩ ta atongoi, maaskofu ma Ũkamba vamwe na kanisa wa Ũkamba w'onthe, twĩenda maũndũ o mavũthũ. Na kĩndũ kya mbee kĩla kĩ vata mũno vyũ, twĩenda free, fair elections, na twĩenda mũuo ĩtina wa elections, na twĩenda Ũkambanĩ twĩthe na kĩla twĩtaa coexistence. Kũu kwitũ kwalikile mbaĩ syonthe, Akisii, Ajaluo, Ekũyũ, onthe, na tũikwenda ĩtina wa uchaguzi twĩw'e, nũndũ ĩtwonete ndalili sya andũ me vala maĩ na mũndũ ĩwathooie na atw'ĩka community-nĩ ĩsu. Ai atakĩwa nũndũ wa kĩsiasa, akavĩvĩw'a nyũmba, akanangĩwa malĩ yake. Na ũu nĩw'o ithyĩ ta mabishop ma Ũkamba tũkwenda kwasya atĩĩ, twĩlũma vala ve Ngai na kumya wasya witũ nĩ kenda tũmatavye kana ũu nũthũku. Nĩ kĩtumi nĩkĩ vala ĩngĩ waendeea na ũmakũlya ene nthĩ na nzama ya ũsakũani na mĩvaka kwĩsya ũsakũani ũsu wĩthe wĩ mwaĩlu. Ndakũlya o namo ene nthĩ mevathane na mũtuo wa kwosa ĩvaki na ilovia ila siũnenganwa na ateti, na weta etha ene nthĩ asu nĩmeendeea na kwosa ĩvaki, nĩvatonyeka makasakũa atongoi mate aĩlu, na ĩtina mayambĩĩsya kwĩlila kumana na ũthũkũmi ũte mwaĩlu. Silikalĩ ĩitata ĩcontrol ũnengani wa mbesa. Ũnengani wa mbesa ĩvinda ya ũnyuvani nĩkyo kĩmwe kĩla kĩkyangĩaa kwĩthĩwa ũnyuvani ũte free na ũte fair. Ĩla ngwasya ũu nĩasya ata? Nĩasya ethwa nĩ anake kana aka, kwa mavinda maingĩ, nũndũ mai vandũ maathũkũma, o na angĩ amwe maetae makĩtaa ethwa moyie i mbesa. Na yu ũũ ũtaa atonya ethwa e mwĩĩtu mũseo, kana mwanake mũseo, wĩna kĩla kyaĩlĩte, na ũtonya ũnewa kĩvĩla, ethwa kya MCA kana MP, kana o senator. Ũyĩthĩa ndanengeka nũndũ nde na kĩndũ ũnengane kĩkanyenywa. Na ĩvinda yonthe, ivĩla ikaendaa na andũ ala athw'ĩku. Yu tũĩka ata? Ithyĩ nĩw'o tũkũlany'a, tũĩka ata? Nũndũ o na ethwa ĩmavĩtũka, no vavalũka o amwe me nthongo. Mbaĩ yaitũ ĩsalukye, na tũimanya kũya nĩ kũya, na vai mũndũ ũkũvatwa kũya. Ĩndĩ ũnyuvani wavika, mwa 2027 twĩthwe metho na tũithi na nzĩa ĩla ĩtonya kumĩlya mbaĩ na ĩtonya kũtwaka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa kanisa wa ACK Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ũla waĩ minista silikalĩnĩ mbĩtu Fred Matiang'i nĩwaumya wĩtano kwĩ ateti onthe Kenya kũtwaĩĩsya kampeini syĩ na mũuo na ia na ite na numangano na kũia mbee maũndũ ala meũnyamaasya mwene nthĩ. Aineena kavindanĩ kala meũvingũa maovisi meũ ma kyama kya Jubilee kũya Nyandarua, Matiang'i easya kana we nĩwĩyũmbanĩtye kũtongosya nthĩ ya Kenya na kũtũngĩĩa maũndũ ala manangĩtwe nĩ silikalĩ ya oyu wĩ vo ũsesĩ ũiiti katĩ wa maũndũ angĩ. Aiweta kana Jubilee yĩ ngwatanĩonĩ ya ũlei. Ndeto syake syĩĩkĩwa vinya nĩ mũandĩki mũnene wa Jubilee, Jeremiah Kioni. Wa Jubilee, umoja wa upinzani. Opposition unity, sisi tuko pamoja. Na hiyo ni decision ambayo ilifanywa na NEC ya chama. That is not a personal decision. Naweza kubadilisha kesho. Tulikubaliana sisi wote, wakati huu nchi yetu inahitaji sisi wote tuwe pamoja. Ama namna gani, wananchi? Sisi wote tuwe pamoja. Tukiwa katika hali hiyo, sisi katika upinzani ni boma. Wale ndugu zetu na dada katika chama cha DCP ni marafiki zetu, ni ndugu zetu. Wale katika chama cha Wiper naongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni ndugu zetu, ni marafiki zetu. Wale wako katika PLP wakiongozwa na Mheshimiwa Martha Karua vile vile ndugu zetu. Hakuna shida hapo, hakuna mambo ya uhasama, hakuna vita, hakuna matusi. Tafadhali nawaomba tuongee polepole, tuzungumze na wananchi wetu, tuwapembeleze, watupigie kura na tuende mbele tukiwa pamoja namna hiyo, na tuwaheshimu viongozi wetu wote. Tusiwe na tabia ya kuwaingilia hawa ama wale wengine. Demokrasia ni kuuza sera yako na kupembeleza watu vile wewe mwenyewe unaona, watu wakikuheshimu. Na unajua Wakenya wanatujua, hata wale ambao tunagombea kiti cha urais, si mnatujua sisi? Tumekuja kusema tuko tayari kuendelea na hiyo kazi ya kuongoza nchi yetu ya Kenya, kwa sababu wakati Jubilee ilikuwa mamlakani, tulikuwa na Linda Mama. Hiyo Linda Mama iko siku hizi? Wakati tuna usalama tukiwa katika serikali, si mwaona shida vile iko kwa usalama nchi yetu ya Kenya? Tunataka kurudi kwa serikali kufanya hiyo kazi, kwa sababu sisi tunajua vile inafanywa na tunataka kwenda mbele kuifanya. Tafutia DCP kura, mimi natafutia Jubilee. Na itakuwa namna hiyo. Na hakuna matusi, hata wewe unatafuta kura, hatuna matusi. Mbaĩ ya Mũkamba yĩna ũtonyi wa kũandĩkĩthya akũni ma kura eũ milioni 4 mbee wa ũnyuvani mũnene ũkĩte. Ũũ nĩ kwĩanana na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kĩlome Thaddeus Nzambia, ũla aineena na vilingi wa maũvoo walũlũmĩilye kana ũtalo ũũ wa kura nũũmũtonyethya vanene mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kũkwata vinya mũnene kũsinda kĩvĩla kya ũpresident. Nzambia ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ kwĩsũvĩana na mbũsĩ, na mũno mũno ĩvindanĩ mbua yĩendee kũsĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Mbaĩ mwĩyũmbany'e, nũndũ yu nĩwĩsĩ ĩvinda nĩĩvikie. Wĩsĩ ĩvinda ya Ngai noyo ĩseo. Mwasisya kĩndũ kĩĩ kya ũsumbĩ kya 2027 nĩkĩtwelekeile ta Akamba, kwĩsĩla kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kwoou twose ikate tũteũsisya na ĩtina. I think we can be able to get over 4 million voters from Ukambani, which is very possible. Very possible. Ala mate na ivandĩ, no, I moved with the people who are doing the registration ya IDs. Nĩmausũĩkye, in average yesterday, new voters ila iregistered nĩ over 500. Na ala mosie ivandĩ, they are over 300, the new applicants. Every year nĩnengae syana ila syĩkuma form 4 ivandĩ. I usually facilitate ikosa. Na kuma 2022, if you remember, kwĩsa kwĩtha na voters registration nĩ ĩndĩ ĩnambĩĩe. Every year, syana ila syumaa form 4 kwakwa, they are more than 3,000 to 4,000 every year. So that tells you that from 2022, even do like 4 years, we are talking of 10,000 new voters who can be able to get their cards. Nĩngũvoya asyai na andũ onthe ala me eneo ya Kĩlome na even other places where you can hear what I'm talking about. Kana ĩla ngũneena, wetha nũkũmĩw'a, wĩtha umĩte Mombasa, Makueni, Kitui, kana Masakũ. Tiepũkanĩi na mbũsĩ ila ifloodĩte ona malelũ, nũndũ wasisya mbua tĩndĩ yua throughout the year, either no season. Kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KNUT nĩkĩvanĩte kũtwaĩĩsya ũsakũani wa atongoi ma kyama kĩĩ matukũ 3 ma mwei wa kana. Mũandĩki mũnene wa KNUT, Collins Oyuu, nĩwaĩkĩĩthya kana ũsakũani ũũ ũkatwaĩw'a kwa nzĩa ya ũmĩlu na waatĩĩte katiba ka kyama kĩĩ. Oyuu easya kana yu ũla waĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩu, Wilson Sossion, ndetĩkĩlĩthĩtw'e nĩ katiba ka kyama kĩu kũkitĩa myanya ya ũtongoi wa ngwatanĩo ĩsu. Ũũ ũyũka ĩtina wake kũtangaasa kwĩthĩwa kĩng'ang'anĩonĩ kĩu. Today, I don't even want to ask what trillion has it gone? The National Treasury, James, owned by the Eastern region of Eastern Bloc. Elections of Kenya National Union of Teachers is driven by regional declarations. We were in Eastern region, we were in Central region, we went to Nairobi region, then we went to Rift Valley region. We were in Western region and Nyanza region. Finally, today, we are in Coast region. What happened in the other regions that I've counted is the same thing that has happened here today. Because the leadership of KNUT, when it comes to elections, is give and take. What does this region give us in exchange of what the other region gives? Nobody shall think that he owns this union. Nobody owns the union. Mimi kama nitaenda, nitaenda. Kama mwingine alienda, na aende. That is the position. Nothing else. Nothing else, ladies and gentlemen. Everything shall go by what is in law, and every other thing shall also go by what is in the KNUT constitution. Nothing more, nothing less. You cannot recycle yourself and say you are able to vie if you are not allowed by the constitution. That constitution is actually shall be adhered to, to the letter. Out of what I have said, that is where we all peg our eligibility to vie. Nothing more. And if anything, if you are not a member, please talk from outside the fence. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ketha nũthĩna ndũke, nĩ Kyavaitũ witũ. Kwa ĩvinda ĩasa, mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩikeng'wa na kwasya mbesa mbingĩ, asyai makathoosya indo na mĩũnda, maimantha ũiiti vate kũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩtũmũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Wellness Center, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu, na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ũkai inyw'onthe ala mwalaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna onthe ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ. Ndambũka sitũ kyumwanĩ kĩĩ silye ta ũũ. Wa kelĩ wa matukũ 24, tũketha Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 28, tũkethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Kĩmanyĩthya kya vata, kĩmanyĩthya kya vata. Pastor Daniel John wa kanisa wa Word of God Chapel, kana WOG, na ũla wĩthĩawa kĩsionĩ kya 240 Katoloni, mũsyĩnĩ wa Masaku, yu emamanyĩthya athaithi ma kanisa ũũ kana kwambĩĩa mwei wa kana mwakanĩ ũyũ, makethĩa maithaithĩa kĩsionĩ kya Kathemboni, kĩla kĩ lelũnĩ wa Machakos University, vakuvĩ na kwa Ben wa Kanzũ. O ta ũu, Pastor Daniel John emamanyĩthya athaithi onthe vamwe na ene nthĩ kana nĩkwĩthĩawa na mboya sya kyumwanĩ, vala Wakatatũ kwĩthĩawa na mboya sya ĩmwe kwa ĩmwe na Pastor Daniel John, Wakana kwĩthĩawa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo, Wakyumwa kwĩthĩawa na ũthaithi ũla wambĩĩaa saa 4 nginya saa 7 sya mũthenya, na kwambĩĩa saa 8 sya mũthenya o Wakyumwa kwĩthĩwa na mboya sya ũvosyo na ũthasyo. Wenda kũmanya mũno mbeange, neenany'a na Pastor Daniel John kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0718240059, 0718240059. Ĩsu nĩ 0718240059. Mũthya wa kĩmanyĩthya kĩu kya vata. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa katatũ Ĩkabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi, wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket, wa kana matukũ 26 twĩ Kitui Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop Kunda Kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109000, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana Kenya na nthĩ ya China iendeea kũtanĩa ngwatanĩo na mũno maũndũnĩ ma maendeeo. Aineena kavindanĩ kala wa kũsiĩa kwĩkĩwa saii wĩw'ano wa ũthũkũmi mũvĩanĩ wa nĩma na maũndũ angĩ, President Ruto easya kana maendeea kũlũlũmĩlya ngwatanĩo sya kĩũtandĩthya kwĩkĩĩthya soko wa ngetha sya Kenya nĩwakwatĩkana China mana vate kũĩvĩa kwambĩĩa mwei wa katano. Katĩ wa mĩlatĩ ĩla meũtetheanĩsya na China nĩ wĩvo ũla wa waki wa mũtambo wa mboki ya kĩ-ũmũnthĩ kana SGR ya Narok kũthi Kisumu na Malaba vamwe na lelũ wa Rironi Mau Summit. Of the People's Republic of China on bilateral cooperations on agriculture and livestock development. As in Kenya National Chamber of Commerce and Industry of China Council for the Promotion of International Trade. Mr. Vice President, your visit to Kenya is significant because it is the subsequent visit to my visit in April last year to China, where we had very fruitful consultations and outcomes, both for China and Kenya. The most significant being the request of Kenya to the Chinese government to facilitate a trade agreement that would get Kenyan goods to the Chinese market, something that has been in discussion for a long time and for which I am truly grateful to President Xi for making it possible for Kenya to export its tea, its coffee, macadamia, avocados, and many other products to China, and that we will be signing off that agreement is a big step for the Kenyan people and the Kenyan government. President, during your very successful state visit to China last April, you had talks with President Xi Jinping and reached important consensus. You and President Xi decided to build the China-Kenya community with a shared future for the new era, which outlined a new blueprint for the future development of this bilateral relationship. 近一年来呢，双方密切配合。 Since then, in less than a year, the two sides have worked closely together to turn the important consensus between you and President Xi Jinping. Minista mũnene na ĩngĩ minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwavingũa kĩkalo kya katatũ kya ũmbano wa Kenya na Mozambique, ũla nĩ JPCC, kĩkalo kĩla kĩna kĩeleelo kya kwaĩlya maũndũ ma ũtandĩthya katĩ wa nthĩ ino syĩ ilĩ. Mudavadi asya kuma ngwatanĩo ĩĩ ya nthĩ ino ilĩ syambĩĩa mwaka wa 1991, yĩthĩĩtwe na mũsingi mũlũmu na kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa kũuna nthĩ ino syĩ ilĩ, na mũno sekitani ila inengetwe yanya ya mbee, kĩvo kĩsomo, nĩma, mwaki, katĩ wa maũndũ angĩ. But good to see you here. It's May. It's May. Okay. Your presence, the JPCC held in August 2023, during which 30 and port collaboration and enhanced defense and security coordination. Economically, Mozambique's vast natural resource endowment, including natural gas, presents opportunities for enhanced collaboration in the energy sector. Kenya remains keen to explore structured cooperation under existing frameworks, including government-to-government arrangements, to strengthen energy security. This is now even more emphatic as a critical target for both of us because of the current Middle East crisis, which is causing a lot of disruptions on critical supply chains, particularly for energy. We would be very happy to source our gas from Mozambique. Kenya also attaches great importance to expanding trade and investment flows between our two countries. Recent trade trends demonstrate positive growth. However, there remains considerable untapped potential. It is essential, therefore, to operationalize the Joint Technical Committee on Trade and institutionalize the Kenya-Mozambique Business Forum so as to address tariff and non-tariff barriers, enhance market access, and foster stronger private sector linkages. Twĩlika maũvoonĩ makonetye mathaũ nĩ kana sub-county ya Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, nĩkũlasimĩka kweteela kũmanya mũsindi wa masindano ma Mutula Kilonzo Junior Super Cup sub-county-nĩ ĩsu. Ũkalĩkonĩ wa mũvĩla wa maaũ kwa aũme, ĩtina wa ĩthaũ ya finals katĩ wa Mũtitũ wa Ndei Ward All Stars na Thange Ward All Stars kũthela vathei kwa vathei na mĩkwayũ kana penalties kũema kũkũnwa kumana na ĩthaũ yu kũthela kũtũkie. Aineena kavindanĩ ka mathaũ asu, ovisaa mũnene mũvĩanĩ wa mathaũ nĩ Collins Mũtũa nũwetie ĩtina wa kũkwata asindi ma kĩwango kĩĩ kya sub-county, mathaũ aa nĩmeũthi kĩwangonĩ kya kaunti mbee wa kũsakũa timu ila ikawakilisha kaunti ya Makueni masindanonĩ ma kaunti syonthe vaa Kenya. Timu isu syonthe syĩ selected their best players, ala nĩ All Stars team sya ward, nĩsyo represented vaa. Na mathaũ ma mũthemba ũũ nĩmaendeeye other three sub-counties, vala ve Mbooni, Kibwezi West na Kaiti. Oyu nĩmaendeeye. Kilome nĩmanaminie mathaũ moo last weekend. Kwoou namo me mathela, tũendee na kwosania the All Stars team, the best players out of the sub-county, ala mekũkomanĩa Wote, mai represent sub-county syoo syĩ thanthatũ, tũthaũke ĩla tũmĩtaa Super Cup, MKG Super Cup. Tamina MKG Super Cups, nĩtwo twosaa kwa county yitũ the best players, ala tũmatwaa KISA maka represent the county government. Twĩlilikana nesa last year nĩtaendie Homa Bay, tũtwaĩte our best players, na tweeka nesa weethĩa nĩtwatwaa team syonthe finals. This time round, we are looking forward kũtwaa ii timu na tũithi tũkose ikombe syonthe syĩnũke kũũ Makueni, nũndũ Makueni, through the leadership of His Excellency Mutula Kilonzo Junior, it is the only home of pure talent. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Nĩ kwendea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatele vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwa Betty wa Mwania, tinda nesa.